Wel, wir, da ni wedi cael amser da I lawr yn y de o'r llewn yna. Dipyn bach o wyliau a dipyn bach o waith, a gobeithio bod chi wedi mwynhau rhai o'r ffilmiau da ni wedi anfon yn ôl. Ond mi roedd y criw yn ôl yn y swyddfa yna, braidd yn eiddigeddus bod ni wedi treulio'r amser yma I lawr yng Ngwlad yr Haf ac yn Nyfnaint ac yn Gernyw, a da ni wedi trio dwad ar ryw chydig o bresanta nôl iddyn nhw. Dwi'n ei ddau o bethau, meddwl hwyrach I ferchad y swyddfa. Bysa ni'n dwad â hifan o Ddyfnaint. Dyma'r lle am hifan, wrth gwrs, a hefyd iddyn nhw hwn. Cornish clotted cream fudge, containing real Cornish clotted cream. Priodol iawn I ferched y swyddfa. Ac i'r bechgyn, wel, dipyn o gwlffyn o gaws, dwi'n meddwl I fod o'n gaws, gwelio be o ti'n meddwl, Gerrit? Tria hwn. Be ti'n meddwl? Tria fo. Ar y draed. Ar y draed. Wel, mi geith y bechgyn hwnna. A wedyn, wel I Harri Gwyn, mae o yn yr hen draddodiad barddol. Gyda ni'n meddwl mae'r peth gorau oedd diod fai yn yr hen dderwyddon. Medd. The old Cornish mead. The honeymoon drink maen nhw'n ddeud fan hyn wedyn. A ni'n meddwl hwyrach mae gwell gyda pidio rhoed yr un peth I John Bevan a dod â rhywbeth I fi mach sgafnach iddo fo potal o'r seidr maen nhw'n neud I lawr yna. Wel, be arall wedyn, un peth reit ddiddorol I lawr yna ar gyfer ar gyfwng oedd hwn. Ceiniog. Wedi gosod mewn cas gwydyr ar geiriau in case of emergency, break the glass. Hwna gyda llaw yn costio swllt a naw. Meddwl na I olygydd heddiw bydde hwna fwy a defnyddiol gyda'ch. Dwi'n ei ddau, be arall sy'n madwch? Wel, dyma un peth. Sa'n anodd gadael Owen heb ddim byd. Dyma be gylson ni I Owen. Credwch fi neu beidio, dyma sy'n hwn. Cornish country air. If used as directed, this pure, fresh country air stimulates your appetite, increases vitality, and keeps you healthy, soothes frayed nerves and ensures restful sleep, gives you zest for life. Directions for use. Each morning, rise early and take a brisk walk for approximately 15 minutes before breakfast. On returning, take the tin outdoors, open it, and inhale contents deeply. As long as the open tin is kept in a clean, airy place, the contents will retain their beneficial properties indefinitely. Well, dyma ti Owen.